Bhala u-5 no-1 over 4 njenge-improper fraction. I-improper fraction yi-fraction apho i-numerator inkulu okanye iyalingana ne-denominator yakho. Mandithi i-absolute value, le nto ithetha uba noba i-negative na, xa uthatha i-absolute value itshintsha iba positive, ithetha uba i-numerator yakho inkulu okanye iyalingana ne-denominator yakho, yi-improper fraction yakho leyo. Apho i-numerator yakho inkulu okanye ilingana ne-denominator. U-5 no-1 over 4 uyi-mixed number ngoba unalo 5 oyi-whole number nalo 1 over 4 oyi-fraction, oyenza ke ngoku ibe yi-mixed number le engu-5 no-1 over 4. Ukuyibhala ke ngoku ibe yi-improper fraction, ithi ndikubonise uba uyenza njani loo nto, bese ndiza kubonisa uba itheni isebenza. U-5 no-1 over 4 xa umbhala abe yi-fraction, uthatha i-whole number le engu-5, ngoba uyayazi uba iyafana no-20 over 4. U-20 over 4 plus u-1 over 4 ukunika u-21 over 4, okanye uzawuthi 5 times 4 ufumane u-20 plus 1 ukunika u-21, ibe ngu-21 over 4. Nantso ke indlela oyenza ngayo. Uyayibona ilula futhi iyakhawulezisa. Uthatha i-whole number yakho uyi-multiply nge-denominator, u-ede ke ngoku i-numerator yakho, ufumane la 21 over 4. I-improper fraction ke ngoku ngoba uyayibona uba i-numerator yakho le ingu-21 inkulu kuno-4. Ndifuna ke ngoku ukubonisa uba itheni isebenza le nto. Ndifuna umbone uba u-5 no-1 over 4 lo bathetha ukuthini. Masithi nantsi eyi-1 epheleleyo, ndizawuzenza zibe yi-5 ke ngoku ezi nto zipheleleyo. Nantsi eyokuqala iyi-1 le, nantsi eyesibini, nantsi eyesithathu, nantsi eyesine, nantsi eyesihlanu okanye eye-5. Ziyi-5 ke ngoku ezi zinto ezipheleleyo ezizakwenza la whole number yethu engu-5. Yabo, nanku ke la 5 sendizenzile ziyi-5 nazi. Sinale 1/4 ke ngoku okanye lo 1 over 4 le kota, ithetha uba ke ngoku ndizakwenza apha ipisi eyikota. Ndifuna uyibone uba ibiphathi yento epheleleyo, ayiyo yonke le pisi encinci, ayiyo yonke, ayiphelelanga, iyikota. So ngu-5 no-1 over 4 lo. Ukuyibhala ngoku ibe yi-improper fraction, uthatha ezi zinto zakho zipheleleyo ziyi-5 uzisike zibe ziipisi eziyi-4 zonke. Uzawusika nantsi le ndizayenza ibe ziipisi eziyi-4, nale izawuba ziipisi eziyi-4, nantsi enye izawuba ziipisi eziyi-4, nantsi enye izawuba ziipisi eziyi-4, nantsi nalena izawuba ziipisi eziyi-4. Ke ngoku ufuna ukwazi uba zingaphi ezi pisi sowuzisikile onazo. Ziyi-4 apha, ziyi-4, ziyi-4 kuzo zonke ezi pisi zakho zipheleleyo ziyi-5. Ke ngoku le nto ithetha uba ezi apha uneziyi-20 iipisi eziyi-4. Le nto ithetha uba uno-20 over 4 apha olufanayo no-5. U-5 uyalingana no-20 over 4. Zonke ezi pisi ezipheleleyo uye wazisika wazenza iipisi eziyi-1. Le nto iyafana nokuthi 5 times u-4 over 4 uzawufumana u-20 over 4. Ngu-20 over 4 ke lo. Bese ke ngoku uadda le ipiece, ikota le eyi-1 ehleli yodwa phaa, uzawufumana u-21/4 ngoba ii-denominator zakho ziyafana. Uzawufumana u-21/4. Uyayibona ke ngoku uba isebenza njani? Indlela nje elula yokwenza kukuthi 5 times 4 ngu-20 plus u-1, ufumane u-21/4. Ithi ndizayibhala ke ngoku yonke enzela uba uzayibona. Uzawuthi u-5 no-1/4 uyafana nokuthi 5 times 4 plus 1/4. Yiyo ke le nto isebenza.